Заур Мамиа-иԥа Ҷантуриа аԥсуа-қырҭуа еибашьра иалагаанӡа иԥсҭазаара зынӡаск аруаҩ изанааҭ иадҳәалаӡамызт, аус иуан ақыҭатәи ачаӡырҭаҿы. Иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡон ԥшьҩык ахшара. Аха ишдыру еиԥш, август 14 1992 шықәса рзы ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи раамҭа иҭагылеит. Заур дыруаӡәкхеит аибашьра актәи амш инаркны аԥсадгьыл ахьчараз игылаз афырхацәа. Иара далан раԥхьа еиҿкааз апартизантә гәыԥ. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи еиқәшәамыз ҳаибашьцәа ирылшоз ала аӷа ааха иҭо абџьар имырхуан. Заур Ҷантуриа дреиуан хьаҵра зламаз аибашьцәа, ажәыларақәа раан еснагь даԥхьагылан, иҩызцәа дрыхӡыӡаауан. Аԥсны афырхаҵа Заур Мамиа-иԥа дҭахеит ԥхынҷкәын 7 1992 шықәса рзы Лабра ақыҭа ахы ақәиҭтәраан. Ҵас иҳауит абарҭ ақырҭцәа цқьа иҭрыҵаанӡа ҽазнык ҳжәыларц азыҳәан. Ҳҿынаҳхеит. Иара Ҷантуриа Ҷанта дахьынӡасыцәшәоз ацентр аҟны Лабра саанижьит, уаҳа ааи, иҳәеит, аҷкәынцәа ааиуеит, нас иахьцо здыруам ҳәа, иара итәала сижьеит, саргьы иаша сџьысшьеит, нас ауп ианеилыскаа. Аҩнқәа рыла акәын, усгьы улица уанылар ауӡомызт, аҟәҟәаҳәа улица ианхыслон, ма аҩнқәа рҟны иахьчон. Абрахьтә иган аҩнқәа рыла, рыла, рыла рҿынархеит. Нас Џьгьардаагьы ахалара ишаҿыз ҳаҳаит, Едик Ваниа иԥа Лашәриа, даҽа ҩыџьа аҷкәынцәа ицны ианызба, ишрыхьӡоз анызба, абарҭ схы рхьыгӡаны ҳашнеиуаз, ҳаиҟарахеит, агәашә аартуп аҵыхәтәаны данызбоз. Кама, ҽаанбзиала Анцәа бнаишьҭааит ҳәа, аҭҳара бутилка кны, абас исирбеит. Амҩа ихысҵәарц акәын, аха амҩа зыҟәҟәаны ихьынӡахысуаз азыҳәан, исзеилкааӡомызт, Едик сикын. Абрахь ҳахьгылаз, ҳахьаватәаз абетонқәа ансадижьлеит. Ԥыҭк аамҵыцкәа, минуҭқәак рыла Ҷанта даҳцәыршьит, Ҷанта ҳәа рыбжьы саҳаит аԥсуа аҷкәынцәа уа игылаз, иааз хәҩы-фҩык ракәын. Раб данҭаха ашьҭахь аибашьра амца ашоура иналагылеит акыр иқәыԥшцәаз Заур иԥацәа ҩыџьа. Урҭ иреиҵбу Гела ианашьоуп Леон иорден. Усҟан макьана бџьарлагьы ҳаибыҭамызт цқьа. Аха иара иеиԥш иҟаз агәымшәақәа иахьҳавагылаз ҳгәы ӷәӷәан. Уи ибжьы мацара аӷацәа арӡыӡон. Урҭ мааныла иҭаирхон. Аӷа игәылҵтәы техника аԥсы шҭоу агара хықәкы хадас иман. Уи арԥыс ицеибашьуаз, ҳшынханы ҳашихәаԥшуаз, иара иус ҟаиҵон. Митәын ирҿиоз, ҿык-бзык иузырҳәомызт, игәалаиршәоит ицеибашьуаз Бурџьиа Агрба. Аҽнышьыбжьон ақырҭцәа ҭҟәаны иааргон. Лассы-лассы ԥшыхәра иццалон зхәыҷра аахыс еибадыруаз, еицзызҳаз аишьцәа Ҷыҷа Лагәлааи, Гәырам Лагәлааи, Заур Ҷантуриеи. Аԥсны афырхаҵа Заур Ҷантуриа иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 75 шықәса. Рҩыза дыргәаладыршәарц иҳаҭгәын иаҭааит аибашьра аветеранцәа, ақыҭауаа, ашкол хәыҷқәа. Ихырхәоит афырхаҵа игәалашәара аҳаҭыр азы. Адгәыр дыҟоуп, Ерик рыцҳа, Осиа, Оҭар, Џьынџьал, Бурди, Агрба, сара, Саламан, Коӷониа Сергеи, аҷкәынцәа аицәажәара ҳшаҿыз, ашә аӡәы дасуеит. Уара, ашә аасыртын, уара, Борис Николаи-иԥа, аӡәгьы дааумышьҭит ҳәа уасымҳәеи, сҳәан. Дхалеит абра Заур Ҷантуриа, дуаҩы дызнымкыло. Абра гәыԥҩык шеиқәшәаз здыруеит. Ашә аартны ихы налаикылан, сара ақьаад сымоуп, ақырҭуа ҳәа иҳәеит, саԥсыуоуп, сшәыдышәкыл шәгәыԥ аҟны ҳәа, абри ажәа иахьагьы исгәалашәо. Уи агәаӷьра, уи ахаҵара, уи афырхаҵара. Заур рыцҳа, Ҷанта ҳәа иаҳҳәон нас, уи итәы ҳәатәы рацәоуп, ҳара ирҳәаз шәаҳаит, Заури сареи класск аҿы ҳаидтәалан еицҳазҳаит, ҳхәыҷра зегьы-зегьы абра ҳхаҳгеит. Дхаҵа ӷәӷәан, аиаша азыҳәан ихы дацәшәомызт, аџьабаа дацәшәомызт. Аԥхьатәи амш инаркны аибашьра ианалага, аԥхьатәи амш инаркны абра Кәтол аҷкәынцәа еизаз убырҭ дрыцын, дҳацын, зегьы ҳаицын. Уи ихаҵара рацәоуп, ари шәаҳаит, исҳәарц исҭаху убриоуп. Џьанаҭ гыларҭас Анцәа ииҭааит. Хашҭра Анцәа иқәумҵан. Изаанхаз ихәыҷқәа убырҭгьы ахысра дасыршьцылоит ҳәа уахь иманы дцон. Зегьы Анцәа ирзырҳааит. Аҳәынҭқарратә гимн арҳәаны, Кәтол ақыҭа анхацәа гәыԥҩык рымчала ааигәа араҟа икнаҳаз абираҟ шьҭырхит Аԥсны афырхацәа Кама Лашәриаԥҳаи Адгәыр Ӡлаиеи. Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аибашьра атемала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Лылахь лыџьымшь лӡатәуеит зны, ҳазшаз ишҟа лхы рханы. Ҩыџьа лҵеицәа абџьар кны, аӷа иабашьуеит Аԥсны. Дгәаҟуеит ан, лыԥсы лызгом, ибылуеит дызқәыз ашьац. Адацқәа нҵәон, ашьа каҭәон, уи еиҳау гәырҩак лымбац. Заур Мамиа-иԥа Ҷантуриа аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи иагьа аамҭа царгьы еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.